Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта горӕты муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ администрацийы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Фӕрниаты Тамерлан. Архайдтой дзы администрацийы хайадты уӕнгтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырдты депутаттӕ. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй горӕты цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады системӕ хъӕуы сног кӕнын. Уый тыххӕй бацархайдзысты федералон программӕйыл. Икъаты Русланбег бахатыд, цӕмӕй муниципалон сконды фӕлгӕты саразой проектон офис. Архайдзысты дзы администрацийы хайӕдты разамонджытӕ. Сӕ хӕс уыдзӕн, цы нысангонд программӕты бацархайыны бар сын ис, уыдон агурын. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг бабар кодта, ныртӕккӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр цы фарстатӕ ис горӕты, уыдон фӕнысан кӕнын. Сӕ аиуварс кӕныныл иумӕ кусдзысты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой, Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ног сконд ӕмӕ горӕты администраци ӕмгуыст куыд кӕндзӕн, ууыл. Бӕстонӕй хъуамӕ се ргом аздахой бынӕттон цӕрджыты курдиӕттӕм. Депутаттӕн бахӕс кодтой хӕдзӕртты кӕртыты хыгъд саразын, горӕты ӕнцонвадат цардыуаджы сӕрмагонд программӕйы бацархайыны бар кӕмӕн уыдзӕн, уыдоны. Ӕмбырды уыдысты, фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй бӕрны сты, уыцы организацитӕ. Фӕрниаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ куысты ис къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ сыл хъӕуы ногӕй бакусын.